Ubwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Kigima umwanchi umurigeria bwitasene Kiandizi TV ne mambingi ananditokumira na somorobeli obwensa kiabona mambia no gosemerera kwanenga kwa bere gokubabuya kurachinga kitobete to gotiga na buli tkoligoro wabere kugotwara ubutkobware ngo botambe wikera mambia yabona iga. Good morning boka so imeyo morobeli wensa kiabona mambia tomanyingonga ye location ya gere nga yogenda takubwati umorobeli koru anyakuri nyomba kogendeta kwirubiria ase ogosoa ekibago kiago mwanchi murigere nabo tumanya anyakogendeta kohene kyanga no lensira kogenda ase ekibago kiago sinigali more wosingo taroli ngorangora gochiga egasia o nabo tumanya omwanchi murigeria ene kyanga nguturule abantu babiri batatu bagosoa somurubiri wensa kyabona mambia turabayiri bago manyanga kibabo gitabasani bago otari kweba nabo ababisa bago mwanchi murigeria amashabiki yonsi nigotoko baligani bene kurwa ase chi county emerongene na isano na ibere mambia bona iga ndeta betokugo chakele litko bene tukumanyinga nare yagenda gukoreka na sense itu ya Kenya sorgongorwa busi elinde obe kugotwara obumanyi go mashabiki yitonsipi so asomorobeli bwensa kiabona mambia pinchi location chaino so ingo babiri batatu bagenda te kubwatia omorobeliga kono mwanchi murielia inyoranga nabakwenda gotobwatia ubwo sigo sangana intwe ase mambia bona iga kwetra sense meri mitandao Semeria Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Hoigo mwanchi muriyelia nabogo pine location yago oigo sangana into kerengeri kyago imambia bono wetrase namba yesimi ya 0792192834 elinde tobe tugo sanga ase obwamo mwanchi muriyelia tomanyingo litukeriganira la misi eka tokumurikira amangana ali amakoro gwese TBT tomanyingo TBT yaboneri yeye natenga kera kwali gukina ebintu mbiroro kwali korabi gokorekana ase kulende amakia yaiga bitali gokorekana tonyolingo chinga kichega kera kwali ngeskuru nkikiri kwaro cheke gokorekana ase bono iga etafauti error mwanchi muri no nyumugiro kogendeta kwa nekigwa chinga aboro kigwambaro bagendeta kwa ndeskuru na nabo tumanyanga ngakiense moyagere chiskuru nchirora chitaraba chikoigora ngakyuroche ekere ekubole kwa guchya serikali emambi yabono iga nenkuru kyuko ibo mwanchi muri yasanga yonsi asomurobiri iga ritrene kerubo Frida nolyo kaneke bana chibi channel yogira gukira sole asenchire yabenenere nyanchama Abigail na nchenkuru kwa Job Maangi kikoigure ngamalio giaya abeire gagoswa embeo manyanga omoroberio wensakia obeire gogo chaka boka so ime ihumoroberio wensakia turoyo mo turababere tobe tokoba livwa elimo ase omoroberio wensakia amashabiki yitukuru ase county ya Kisii ebunge ya kitutu chache South kitutu chache North ebunge Elia ya bonchari bobasi nyalibali chache nyalibali masaba machoge chache machoge borabu South Mogerango mwensi soa ime yomoroberio wensakia tokwambuka wikase county Elia ya Nyamira borabu kitutu masaba West Mogerango North Mogerango mwensi soa ime yomoroberio wensakia amashabiki yitukuru ase county Elia ya Kericho, Homa Bay, Bomet, Migori,
mwensi soa imejo moroberio bwensa kia ase mambi ya bono tukwambuka weka ase county area ya Nakuru county ya Nairobi emechemene nseityo ya Kenya mwensi tuabare ni bene mo soa imejo moroberio bwensa kia mashabiki tukuru ase chinse chirichisiko ndorabatika isikuru ase area ya America Canada area ya Bahrain Kingdom ndobwata mashabiki ya amange wekuru ase mochiria cha Middle East Doha Qatar nechinsemo auria yada mwensi so imejo moroberio wensa kia ni matenga abanga baino nalimu abeire moko bwatoka ekibago emambi yabo no asumwende tukwale bene as ogotimuka kolende imejo moroberio wensa kia aiga nigotokuba tokumanya asentunda entangani igoro ya yali abete gako enekigwa entunda yakabere twaswaswa magazeti n'entunda ya gatatu kumulekera amangana ndrete ase ense yetu ya lero ase emambi yabono tatukumulekera anemono lichiko maiga yogo kora emyaka 14 lichiko liya lyabeteri bwetu mu mwaka w'ekibobere na 2010 constitution tukumulekera ngaito beto ikabuna ense yetu ya Kenya kolende buna botambiri tukulya lero ligire TBT Thursday as tokuba tukwinyolia aliya makoro abete koleka ekerato gukina naboko bagoto inyolinga nke kukunyorane mono ekera kwalenge gukina monchumulia on Dizi TV kolende buna botambe tutaracha kali tukulito ni gotokuba tokora soma lingana lya Nyasaye ekibungo kiri tuko bunage koletwa sole numurubyo wensakia Mwanchumurelia on Dizi TV mambi abone uturabata kusoma kuruwa sige tabu kia Ayubu ekebungo kemerongo ebere nevere ogosoma kwa eno kwemerongo ebere na isano na isatekote banga elio ekerurabe gokoroberia gokora gento kende gyonsi ekionkebe boigo na obora bumbumureke chinchira chiao ekyo nekebungo kiri tuko unakiaretirwa sure numurubyo wensakia Mwanchumurelia on Dizi TV egetabweke kia Ayubu ni kwanira anene mono ogo chandika kumusombo Nyasaye okorokwa Ayubu oyo betega konyora amatemu mange etugo ya ego sira nabo igo abana bayigo kwa nebintu evinge kolende ekarandrete wetera amatemu ayaye nigo alenge gotalerwa nabasani baye abande ba momoyo abande baba naba abakumochechere kolende litukeli mona abetega utalero no musanio ye okurkunga Elifasi oyobete gago sanga neyere akabanga igotebanga elio Elifasi omotemani aka iranerelia okobulia ine na ninya likanenga omonto abe nengenjo ase Nyasaye nigo abete wikirana ase enkelia ya Ayubu musombo Nyasaye akabanga noyo komoa omoyo gakomoa ogosemerera hotebinga elio ekerorabe gokuroberia kende gyonsi ekyonkebe nabura bumbobe mokumulika chinchera chiao tokenda ngate banga Nyasaye nigo agokeya abale ni agokeya abaenenu kolende abale abaitongi obo abaitongo obagakobatolya ere nigo agotolya muntu ende bwensi niga agotolya muntu ole nokomocho omuntu buna oyo nigo aratoligo gwetera ase amaboko ao anchenete ego ebukwe yaberege gukwanira anomono omusombo Nyasaye gakomwa awosemelinga Nyasaye nigo arabe gakurobeya kende gyonsi akurobe nonyanga kaendete gwetera amakongwaya akabanga noyo ogokomoremia ase omwanchumulio Dizi TV mambi abono nigo nkobagi ngokolemia ase mambi yabono ngatwara obolemu ase kende gyonsi ogokora nonyanga koendete gwetera amakongu nabe atokinga chinga kichabono aborokia busabarko babero kugora chiskuru tobuati vesura bego kuirira abana bao ase eskuru kolende komo semereti Nyasaye nere umubui nere ubuate chinguru oyurabe gakonya anemono ase obugima bwao
okuna gosoma kwiri tikulia rero tutubwata bose tutwaro gosemeria nabo igo tutwaro bare munganya sae nare ase ensemo yao wakirebia jaba na kimambia ile ambia nere bia kagima mbechenga na bere nkoboka bia nche nimbogete bia kagima chenga mbe konya kugusa rero njira ngorake yakonya tutugore irama ba para kwa wangera kule bako barangete ke go chikoboka sana ne abotuko kwa ke ense ikire mweli bono siningi kolende nga kera chinga kinchiro ne birombiro kabisa all right kolende litukuliria tukunyora amangana amakoro kabisa na bera abetali kale mono kolende tibiti neba ne wiki ya etale na ranga muntu ngo post ya nga birthday tibiti all right kolende frida tinko manyanga mpinto kiebyo ko bakunyora ane mono ndochinga wiki ye no motienyoyo uno oendreteiga ndochinga aboro kia bu mwaka omotangani bachakiro ikerana ase chiyu kasiti ao nari gweta bosonga linkarura baboleti peseni ebi abuso ebi chiko chisani all right ngando chinga aboro kia abu mwaka omotanga doko barukanga freshers dieta tima dinga nkibali ko liangira kero fast yo kwangali dinga fresha doko runga continuing yo gendrete kusoma tima dinga nkiko kuinyora ane mono igoro ekero kwalingo mwaka omotangani okay ometekero ro mwaka omotangani nalikuwa rule high school ekero korigereria gachinga kichetu asoete totebenga chi unit ni itkware gokora kana ndindo metenga ase chi unit h8 okorigie gitabu ekemo obagane chi unit h chi sana se gitabu keri ndo tomete ko high school kere subject egotware gitabu kiae kwanza mwalimu ari konyoranga nga ne sabu ligete ko rumotua ko mayegoto gezongo ebinyerere abagana makongo so kero tu ajeneti first years tuapate chi unit 7 so kero mwana akagure vitabu 7 200 pages wala rero ko rike wala litugerio nya ko bwate chi unit isato shibate chi lesson isato you can imagine ngobugorete ebitabu bitatu onga ine ne bagi ato ko mera nane chi second batebi numwasali kiremito abantu mondo ko rike gitabu ekemo kwabagane chi subject chi unit chi chons kwali kase gitabu ekemo. The second thing, the water book racing and I sing it kari. Okay, and that's by the way when I jay quat. Oh, calling it to call him. You don't get out say every tabu as so could get crashy. Engana ya lego define. Or say you know no first year was totally first year. No covoli bag. Cabisa. A boro kebaliva and retain school on your ability tabu. I can get so meta una watch refresh atoro chi okol te vitabu 7 o meta chi unit ne 7 what to ko boli vitabu rikoboko o ikobe ke bagi mbale balenge chi professor bono frete hanga tebinga kwale konyora agwetere sai bobo goli chibuli skapu ozoje kerasi mata bwate kera kitabu no enkarao erega ategera all right bona asokoliye birasi bona abu no bokongo bwale mai tayo naletenga esukuru elia ya secondary nkwa bwate kerasi kiao kwale kwenda kwa ikaransa eloka yao ekerogo kiao desk yao Frida kulende galia kwanyora nga bintu bine bumbiyo ndiyo kerasi kelia tanga na kyoka etenga na kimura moko genda kelito kanya kwendozo ekerazi omwalimu achake go introduce a unit eyo omanya konyora nga you are in the wrong class ojorenga okale gose ase abantu bakosomera obonyagitari na mangana yobora sita kwale konyora nga kiti university asomere otebenga buna watebira obwalimu obonyagitari bose ochite kosomera oboraria kwaba konyora nga ekirasi nkere kyale kobera asigete kolenda toraso WhatsApp maiterero chinchira chekero na chikwale kuligelinga komanyanga ekirasi yoncho lero sengero njero ona watiranga igala sabate bete bose bunete inde belikire abu no bwende takogenda komanya go ikaransa kwali bakekero kwanza bede kwali kuligekero because birogo tolko binyara bibekire gali ko ikaransa gali kono bose go ikirana konyorire ekirasi gatigati
kwagenderera wachikoleria ora murabwate chindero muina igatinyaruka chinde chiarosire nobogima watebanga KK aiga ninjenge ate kirasi gekoera na libono chikoleria kwanyoranga kumbe nanko yanene karansite nere sekolende ayuna mange twale koranga asichi skuru chiri ya musi university nabo ingana nere ya lekoba maite dilikuwa lenge ase skuru ya secondary kosoka kuru geite ya lenge na mamocha manene kero monta ko baga kosoka kuru ase geite ke skuru enchendo chinga weekend tani na twale toba kongo soka kuru skuru geite ke skuru kobwa ayoko tema kobere compound bedo alafu kero to ringe chi fresha onya kwa ringe nga abaiga bare na secondaire bedo naro roli tukedi mo pretended ko be lecturer naro bedo the way addressed ngwali ko mukagera nga erino mwanafunzi aga chako introduce topic tosoga tibitabu tokolika serious yari twalikire togenda takolika mamini agachaka goseka ndo chako gundwanga no mwanafunzi orenge hina ari chifresha chigwetera naende ense mwende amakongu bose ali ha chifresha chigwetera aboro kiambaro kunyoranga baenda tene skuru kulende kero wegotinga chifresha chiachire okunyoranga batanga ni skuru abate yaba ibori wetinga toigoire skuru Kolende mbabwate birenga baganyete umunyaruka abazaba abari bagosoa chifresha bono iga ometekerore campus igari ndogere batanga tunainama lunch na pita bono onyaraga fresh bono sai umete bana de kuragira a meal 3 days a day onyaraga breakfast nero lunch nero torika lunch ndubwata karongori asaine saka chega saine Wadari alionya ko ogotuma breakfast okwashumu kwarara onye tubwate kirasi kimambi kwashumu kwarara wacha kubuke gendo na saa 9 o saa 7 saa 7 bono kwabwata ni yiga na lunch togenda kwachire nyumba ye fodia gose ye dadia omanya ko yeko mochere lisugulirichire cabbage yokenye cabbage ngima dadia wose fodia yagete sabunga ine budget ye wiki ngima wose wiki bere ngo igo ko gandoro kwachire gose nkiago chikoligie nyumba ye fodia dadia ekachikoli yo bose myaka yako menya se obekire no mwibulio ari so mwibulio yako begete Frida kore igwaye maite aboroki wabu mwako mutangani babere bakungainwa agocho so nyumba ya fodia ochikuliele nyumba yo bunebangire enchira akamusiki karabu mbara onyora bwataka TV tebanga naikira Kolende toko manyanga muntu naroseri gukurwa buka manyagoso ino motego beke uchi fast ya mobe maiso kigima mubase kungainwa mungainu naga kimo orugirwa kimo byiga atebenga bono na inchi na biro murugi bo muntu ya chi fast irachinga kichino ochake gukora usafi nyumba ire school ali kwanyore fast ya bunare atotebanga atamanyeti usare innocent kwaba konyoranga ngaini rune fothia bachakire komenyamo uchakire komusibiri chianga uchakire komorugera and Frida no maito munyaruko kineire kenyoro ime oigeiri na ngina masikani ocha kama jukumu mapera okineiri ya masikani Frida aroche kuna ngina go siberi ise chianga akoruga kwabanya kuingaina kwamanya kuru mwaka oyomo naendo kana chifast ya chinde chigocha konjere at break onchiri yo semester tete kuchikoera kabisa ocha orete bitin okobwatereri zoe yo maneno mapema ego chifast ya mube maiso muirire skuru mochiko soma talinga mochiko baba rugi babantu kabisa ego mobe mokwene kinga mwabere mogotwara chimbwa chingi tebasa kunyali kananga nigo ego tokanga omwako mutangani andi kwache kuruko mama
igo obogimo bumbuli kwa bororo igo mwanchi mwele Ndizi TV ni maitinga mbali batengerete mambia bono bago tyojo ni wiki gocha osebabera wikira na ase university kinga kichabono kabe mukwerinda kigima mubasa goso ase chisagwe chimbe kabisa aha kerto kendete kuinyora TBT kinga kinchiroro twale kogenda obaba tibeti squeeze bede abana squeeze nganda baro babo mwabo kogenda bali limoigo lakini ende chinsa akogenda se chinsa tari komenyo enga kineroro twakachire job kwanyoranga magukoro akokoa engoko ngengoko ino yo mwana no matenga engoko yo mwana teli konyenyo okwenda kwa yetuga buya yasara lebichuchu byakina woni ntugira rango ngokumiba kabona igantanya konyora lichibunganyete umwanje muri elyangi ngira neli mambi yabona iga akaro kwale guikinga engoko iri komenya batebunga nalieta atamigo seinyore sobo yetachia maiga watachie ngokeria maiga amaiga ali mogorugera atatu baidenge nje tachia maiga neke baenenga nalieta atamigo sobo Fete ngotebinga engokengeni utaesi beti nawe kubura okweligiri no yetachia maiga engokengeni unangegeiri ngokerengeni okura isiekera ege seisero ime osige sumume bose kwa bagoko yesiba yara narasaria ekebe nalire nyombeli nalinga nebanga yabeire gego igolirwa igikoirana nabenga no neke munia kegeni okora gesikare nyomba kioga ene sesenge di Frida tuliko yubwato kego sira yes was it necessary go tachama maiga enkokeri ngana lieta hata mendo ali gosibengo ligo tokora maganayo umurigero Ndizi TV tumanya semambi yabono atumanyinga ekerengere kia anemono igoro yenganeye ngere kieke tumanyango sanga nindu etera senchero mtandao to Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na wetera mtandao to www.ndizitv.net ase mambi ya abono ase enchira yabene namba yetu SMS 0792192834. Okay, mwancho muri elia tomanye TBT yabonere yeye mambi yabono iga nande osanga na intwekerengeri kyago kubwetikana ningane igitobere tukwanera. All right. Twende tukumulekera ayabeteka kwene kigwali tukuligoro nigo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati abeteka guchakia obwagachi w'ekyabisi cha serikali ye county ya Kisii asensemo area ya Kari mbarabale ne skuru ya Kisii School eyuera chikokonya obokoleli wa magenderero ase e county ya Kisii oroboti robetero kwaliani wa numusakito wa mangana majia Mildred Momanyi. Omugavana bwe county ya Kisii Omoske Simba Arati nigo litsukolia lero araire omurobere bogochakigwa kwobwagati bw'ekyabisi cy'abakoli emirimo ne serikali ya county ya Kisii County Headquarters asensemo ya Kari mbarabali ne skuru y'abamura ya Kisii School. Tena muoko sana nga twa launch the headquarters ye county aiga asobole mu no obulange na cancer center egendete kwa gachu tingmos negendete kwendande koros negendete abantu abukorwe wiki yaeta na gendo ronka nyoranga muntu yatamete kurworo Korengana no Moske Arati nigo anekiribuna omonyakonda obalierere eirabuna niga magachayo arachikwera asige kemya kebere na igone konye gukinya obokoreri kurwa ase abakoli emirimo be serikali egento kegwa okobokone gati yaba MCA ese project twarolero mu contractor once rebia otatebiringe ko iremetiye emeronge berene yere myakebere etobo sabanga igasi yakorekana abakoli bonse igasi be count no bawo cyo operate kurwa ki department chonspi no chiwo cyo operate kurwa igabantu bali nyabako nyakuminyoka ba montago cyo gendo kora matatu gali cyo sign biashara bine mbiyo. Your Excellency, what was not achieved in those many years, you have achieved it inside 2 years. Congratulations, Your Excellency. As they took you through, Your Excellency, on the designs, Your Excellency, I marveled and said, what
a wonderful state-of-the-art building that will truly stand the test of time. A wonderful piece of architecture, Your Excellency. Sasa itafanyika vizuri zaidi wakati tutakuwa all departments working together in one headquarters. It will be able to improve the efficiency of staff and be able to give us productivity ili watu waweze kufanya kazi and they can easily be able to give us more results. Na kubwatikana no kubolia kwa aba MC buna magacho bunayo agachukira eward nigo mwa abayenekeiri buna nachikonekia ingwagacho chire kera sub county lekonekia abakuri meremo ngoiranira bale asemeremo yabo. Naona hapa Mheshimiwa Paradiso, who is my neighbor from Mogembo, inviting me to put a foundation stone. But I want to tell Mheshimiwa Paradiso and also request the governor that wewe ukienda kuweka foundation stone ufanye kama hii. Contractor anafika kwa site, kazi inaanza, money is allocated so that ikifanyikana isije kwa kama wale wengine wanatenga pesa lakini hawafanyi kazi. Ekero kugenda isikuras mimanyikane ngasi kochokora. And we are going to do this even at the sub-county level. Because abantu abange mbali okora gasi. Abananchi mumanyita abantu. Umuntu no chinsi ya gasi negituboye na kyakoni karomo kolegas we county. Asensemo yaye omonogeri bwe bunge ye county ya Kisii Dr. Philip Nyanumba nigama kirembia omugavana ase kitambukireke na koira eira gochia gusira omugavana ase emerobere yaye ya magendero onsipi ime county ya Kisii. Person, as the Speaker of Kisii County, let me take this opportunity to congratulate you for that good work. As the assembly, we are the people tunapitisa budget. We will ensure that we have supported you in all your projects you will be proposing, as long as they are bringing value addition to the people of Kisii. Ngoripotelia Egetaseni Kiandizi TV, letaliane Mildred Momanyi. Vya kigima umwancho murigelia ayungatia magendero aliagenete kwene kigwa imi county ya Kisii chinga ky'omugavana we county yo Paul Simbarati abeteka gusire bene obwaga chibicha bisi chich county asaberega kwelekya ngani gabakori emirimo barachwa bagwikira na chiabisi abisi yo nabago kokorera obokoreri bwabo ekero no saberega komochenga mbaroro bara bakori emirimo chich county bagucha babitese inse barokana ngano bali mirimo lakini bagenda bachi gukora ubonchereria bwabo ibingati ebinto alingete gukora magiga ya magacha yukoera. All right, akorene nkwebulinga konye serikali county yakiste kwatia bisi. Abakumye sana. Lakini kolende ndochinga nigetambukirekia natabange babera kubolinki gekogero mugavana gotuka ase abisichire ase egetikelia kemeyega kyaguse stadium koranga bwaga chiboronge konyora mbura bekwa bene asego nabe ndochinga gwetera subwaga chibon nachi gukora maboli amange nganinki yakogera akorere misangere kano yae nabo igo emeyega yae chinsemo chitari abisichi county sego nigetambukirekia and maitenga kera bisichi abere chikwagacho njibe chikorobia obokoreri bwe serikali ye county ya Kisii. Erewi ya kegima kerto keneta kumulikira aliagenete kwene kigwa sense ya Kenya nonyamaga yikegambero gweso kyabene nabayigo kurwa ugochika na abor kyaba gukora omugirobo nabayigo kwerenera obokoreri bwabo nigo abagwata nikorwa se kyombekere ya kupet babete bagweso kyabulitkuligoro na kwene kyangabwoika bagenderere no mugiro nigo bene kiringa ekyombe yokolika abor kya Teacher Service Commission ngera bakego tekerera amagani yabo na nigo batachikwirenera obokoreri bwabo gwika serikali yabireke gukora amoncherilio. Sawa, it is okay, but let us meet in court now. But this is what we have said. Strike continuous. Strike continues. Strike continuous. Strike continues. Strike continuous. Power. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Power. Mwanchumuliria Ondizi TV kwa bere gokuigwa anyabetega kwene kigwa anmono chingaki
chiria chiomogiro bwa borokia oyogendrete asobete bangamba bakogendra nomogiro obo enkobwatikananga nigo bataraba abagoisaneka kubwatikananga negitambukiro keria gya serikali kone tortigarete asingane nengete omogiro nigo abaiboli na borokia babiri bagosaba serikali na borokia serikali gotwara kubonana na borokirinde kone kinga kwirana bare chisemi yenkobwatikananga nomogiro oyoendrete asense ya itwa Kenya obere kwirera abange gotigara maiga ase chisemi njebuno omwibuli gongotabe serikali n'abarimu bango yuko igwana kwabo abana mbacha kobera isiko gaiga bare tobosari obonge nanda bana maetekero bare isiko gaiga no intwe tobonyara ko bato gotware mechande menge omwana ukorenda gose negasuchi majina mimi Ezra Fetama niko pia form 2 Alpha Cardinal. Tulifika shule jana, tuliwasili jana. Unfortunately, tulipata there was scarcity of the teachers. Kitu ningesi government, tafadhali kama mnanisikia sasa hivi, waweza kuongea na walimu na waliowasimamia kama TSC na TUPET. Walimu warudi shuleni juu tuna miss a lot. We are missing a lot. Please, government, please hear our cries. Kwa majina naitwa Gift Moses, I'm a form 2 from 2 Alpha. We reached school, but the teachers were few, so we are asking the government or the president to assist us to hurry up and rush so that the teachers can come back to school and continue with study. Ekyo nekerero kia baiboli nabo igegati ya borokigwa abo bakorera serikali kwenekia nga ngosonsora bale mechande yegendeta kwenekigwa gati ya borokia nabo igo serikali yo ekero kurigelia nga omwiboli ine gabiri gapwanekia nga aba na chinga kibako gendra kobera nga niko konyara ngo bosali obonge borabe bogo kolekana mbarora nyole nga babiri bakubwatani asobo tumeki bwa mariyogo yogotinde gonere buyanga ekiskuru nga konyete amangana amange liga serikali mukigetambukire ebege gwikirania magani ali yaborokia airinde nga babe bakwiranirira obukoreri bwabo ege tambukiro bono tugusabanga tigabe bakwigwana na kubwatikananga nigo mugiro yo orabe gukwirira aborokia gutigara busaborokia gutigara maega ase chisemi chiabo asenye cyo kurinde gwikira bono ngikugaranga aborokia batari kwigwira ekigambiro babe twaguchikwa abana leire oh no maete bono no chenga okutali kwiranira chikoli tumaga kabisa ase kolende no chenga bo ensemo ya barota banga niko ende kugara ne serikali ya baro kiri okwegere obose omubweka no mobe wo taigwirika kolende niko tugusabanga tusikeri chiko Frida tusikeri chiko nabo igo aboro kia basikeri chiko nabo igo abo nabo iga serikali sikeri chiko kabisa igate banga nigo naro chinga bate banga aboro kia bange wetani chiri bunye nigo babere acting deputies asiga kerege tambe kegima ngana yogo ichani kegima nabo igo tiga serikali bategere birero byaba singincho etamwe ne tamu ere etamwe nyenge kegima naende batabeti bago ikirania amangana ya nigirabe egekone kinga aboro kingo chutwara bachinga gichinkongu ase abokoreri bwabo kolende nigo maiga yomo rai wense Dr. William Ruto kobanga gago sioli bene eganga yomo rai bomogoli bwa Azimio Raila Odinga uchikwamerelia kirogo kyobonya kirogo bwa Africa Union abete gago talira chi county chire me ya Luo Nyanza anamono asabe talira e county area ya Migori na Kisumu na gosiolia emeroberio au yamagendro asumurai bense Dr. William Ruto abete gakwaleni wa nomoganda omonene wabanto na kurwa eiranga na chigo ikirania chira abete gakoliera abakenya nabo igo kwanera enchira arachkwene kinga nkoletare abakenya bonsi amo oroboti wabete ukwalingani wa nomusakito bomangana majia Evelyn Osero.
Omurai wese Dr. William Samoei Ruto nigachaka etaro ya matukane ase orogongo rwa Nyanza. Ruto yobaga wikirana imeye county ya Migori nigaba kago cha kebeno muroberi bwa mache oyari idayo kogendereria eryo kwenekya bunakero yo mwikereira macha sobororo ase abananchi baboriwe ko basomustari omutweko yarenda amache anena soko yatumeka buya. Hapa katika mradi huu serikali ya Kenya tumeweka milioni 250 ya maji yenu hapa. Na hiyo ni awamu ya kwanza. Kuna awamu ya pili, kuna awamu ya tatu, kuna awamu ya 4 mpaka tutumie bilioni 1 kwa watu maji ya watu wa hapa Kuria East. Muwa ambassadors wetu wa maji. Mnajua mito yetu sio mikubwa, so lazima tu conserve maji. Mimi kila mahali nasimama naomba wananchi wawe vigilant, makini, ndiposa tu conserve maji. Gokinia sekta yoburemi imeye county ya Ruto nigabanekeria baremi anene bekawa munanigo barachikonyora makabesa ya serikali ayora beba koirania asekerengo yense. Tumeweka pesa kwa Coffee Cherry Fund. Hatutaki tena cooperatives ambazo ni za kahawa ati waende wakope pesa kwa mabank wanalipishwa interest ya 20-25%. Sasa tuko na pesa ya serikali, waende wachukue hiyo pesa, interest ni 3% peke yake. Chinga kiechio nigaba kerambu ya baremi asomu kyobo bugo keani ari goririe ndagire mense ya Kenya asainekia ugoikirani wako bwagachi wechiro ase county ya Migori. Mimi nimekuja hapa vile kwa sababu ya mambo ya soko. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba hata mama mboga afanye mahali kuna heshima jameni. Kwa hivyo tumeanzisha soko pale Ntimaru, tayari soko imeanza. Hapa Kegonga tutawajengea soko ingine, mimi nafanya mambo ya procurement. Pale Kehanja Town tutawajengea soko kubwa ya municipality. Mheshimiwa Rais, na kushukuru kwa hizo mradi zote umetaja. Mimi kama kiongozi wa eneo hii ya ugatuzi, hii shamba tumepeana, hiyo shamba ya masoko zote tunapeana, ya hospitali tunapeana, na tutaajiri wafanyikazi ili tupate maendeleo kutoka juu, hapa katikati tuipate na mashinani ijengeke pia. Korengana nere ni gochi shilingi ebilioni ya $1.5 na mochi abekirwe ne serikali asogo ikirania umurobere obwestima imeye county ya Migori asate babuna kero yomona chie kubekerwa estima. Hii Migori mzima hii tumeweka pesa Migori 1.6 billion ya kuhakikisha kwamba tunafikisha stima kwa Wakenya wengine 19,000 katika county hii yenu ya Migori, ikiweko milioni 300 ya watu wa hapa Kuria East. Asense moyendeni gasingerera ikirenga kyayo yo kubwatania abakenya bonsi na gosiria obogesaku eriyo koreta magendero imeyense ya Kenya. Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane. Niunganishe Kenya iwe moja. Tuwache ukabila, tuwache mirengo, tuwache uhasama. Tuungane kama nchi moja ya Kenya. Vile Mungu alituweka Kenya hii, sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, wa nchi moja, with a common destiny, inaitwa Kenya. Ngoripoteri ya Ndizi TV, Eriatariane Evelyn Osero. Okay, mwancho murigeria yoni taro ya bene yo mraiwense Dr. William Ruto asorgongo rwa Nyanza chingaki abere kagosioria amagenderero asabirika kwenekya serikali yae negendrete kubeka chibesense masoko enekya ngangu ikirenire amagendera nene kirengeke nabirika gukwanera sense merio yo rogongo rwa Nyanza no botumeki ibwa mache tmetikengelikia onkirikeke jama ando chinga ni gitambukirekia anemono asokoreta abakenya kurende ntumatenga chi county chabogere konyora ribagari abene bunumura ibwensi kwikiranaria kwikotwara masesenia baba sinse monjiro brido taso otatwaretio amasesenia yo monyenenga askorende kubwate kananga no kuigwanana egati yaye no yore umurai wo muboli bwa Azimio timatinga na ndete ko bose narweto korende nga turatebe oyo kurwanire kirugo kibonyakero kuru ase Azimio ya to okoyo koyetenera umurai bono iga egera leti gare Kalonzo msio kanero le umurai bo bwa Azimio la umoja
na igwateba denje nateba imbara ubasi ore tigoro by the way right mbabe tebago sioli kulene bene ntrava tukugwa sensemo ya ODM atikorwa sensemo ODM abere watebanga bara umbara banda tukababa nyine kiama keli kulene ngana tatu kulene tatu tebanga oyo kwa America ro kibonya kirego bwa orogongo rwa Africa na lira be rais yake kyagere yende ne watu botantani wake kulene nchirabe tekole numuganda as bwabantu ensemeri ya Kisumu nayo nabati ngukumikima ensemo ya Migori chinsemo chiria atanya konyora libagari ya bene liwikira nali kolende bene nigetambokere ekia taranga bono imense ito Kenya ketoko batokora mangana siasa twatiga twara ligeria magendro bono egetambokero ekia kigimana ende nabega kwena netaro ya natare chi county buna chiri cha Homa Bay county area sia ya Boigo ane mono asara bega usioli Boigo emiroberio ao ya magendro ndosinga asorgongorwa Nyanza oberiga konyore gate pass rote gate pass uchi sobo choli buri bosio ngo 2027 nechikobage komubera raisi sara all right na bara bekonyoli bali abene asengencho lakini kolende matena mange yako bakagonchilia sensemo ya siasa abantu mbabwata mabuli iranyali kananga Raila Odinga taranyoli bakali abene liko unya kirego borogongo rwa Africa nkikira chikoba bose igo irana genda na siasa chake igo na kibono eyuna gatia mangana arabe gakuriri wasama tukale bosio kolende ni ngana tokoba toko achingaki tobe tokumurikira ase achingaki chire bosio kabisa kunena abange babere baoswa image yomoroberio wensa kyando chinga embusorengi ya kurubonchali wamancha pamoja omwigo wabakina mitunde wapi Victor Mondo Miyenda omosori wegesu Rafael Very Love na tune present nikiwa kisi bonchari nyangena ama kwani uchiasema amabochere Moito na my sister Melvin Evelyn Victor Omondo Miyenda kurwa Nairobi West igatingo moja pigo aliateri ya buga Bomondo na Mwachange family batekere komo bunabotambe hadi tamati Sheila Kerubo wenye masikio wasikie lakini for most experience will be the best teacher gaki tiga koba sekerera Sheila pasti asera odeye oikaba chibanyore experience bamanya kuigwa na wanga getamine tigo kule nige suro kile kebe kudagendera buchya bono kabisa kerondo chenga Moseti Innocent kebande sokora gatebangari Kenya Village Nyamira County watching live na my wife Jacqueline Moseti Edwin Mwenga awatebanga korwa Syrian Dam present watching live pamoja na Ruth Nyabuto kerondo chenga Nelson Juma #ensakia Kerubo Alamisi ensakia Moseti Onderi Naftali Ombati James Nyakweva Amona Zakaria Yenda Voka professional expert painter and glass fitting Nelson Juma Nyataro Maromo Ticho Ward Kisi County South Mugrango Kenya Mabwate si Kenya na usiya ito Erabe director companion artist Interex trusted expert painting company Otebire na chief whip Silvana Sosoro abwanchire tagontiga nondeme ya Ndizi TV mbiemona sana Nelson Juma Edwin Omwenga kurwa Syrian Dam present watching live na Ruto Nyabuto Moseta Innocent Kevande Sokorori Kenya Village Nyamira County watching live na my wife Jacqueline Moseti abundo chingana babera so memero beribonsa kia asemambi ya avon no kolende ndo chinga abuno torabe tokugenda ase omutimoko oromo ke kolende kitora tokwirana ntobe tokumurikira amagazeti asebuna botame nkumurikira egazeti area ya The Standard ninja sense mayane ningongo murikira gazeti ya Daily Nation yatosiwe mechi doka ke igo tokwirana ntobe togusanga amange Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi
DZTV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirani kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. DZTV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. DZTV obwensu uomogusi. Omurigereria bwe television ya DZTV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubulio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya DZTV nereyo kwabekire simu yao ime ayumwanju wegeta sidi kya DZTV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.diztv.net ili kutuligireria na boigo gusonje mirubuli yitwa chinsemero ngeberenenye nyaranka na bogo sonje wetera sesimu yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie DZTV obwanso obumagusi omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingikero chomogusi nyangweso ningenda tingokora nyangweso nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge twabeta wanjire elio nanjire keraritu kori alamisi enseye monenusu ya marogoba echinenchi ngekero chomugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyurania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna okwererega obunobukano obukano bumbu agatumekire engagi nyani cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igure beni morogoba maokoro nsara maya patina bagubuleba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne ila bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiego chigocha kila rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobelio yokwera numwiroroye rituko ria ijuma chinsa isano ne mocha mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo bwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Gento tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya DZTV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro egoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month
siku ya 10 after period. Ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora to gotena wabiru muchando gakara bwagotire turi kunyara gukora mirimo iri kwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka niga gukorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenyo kuya kebo chenu ritukuri yuma chinse ibere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinse isanu na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbejemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugutwa kiresimi asinamba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV omwansu bw'omugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ubuna butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba by'ukoni asiduka ukwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yarogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Uhuru Superstores yonyole ayumure nigiata kurwaro gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono nankakinde yonsi talera eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsage chaye bwinyorera mariogo yugusyalire ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imeyumu cy'ubusungo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Nabuigo Orosagironde nigorore nsemo ya Jogo angene skuru yobroso ya Jogo Primary Nabuigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future one harvest at a time.
Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakira omurubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni obusye bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers table burners toaster ovens na microwaves chi dispenser cordless kettle washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kugenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Esukuru yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali noborema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakaseri tuko nigo bagosomya omwako mugima aborukia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigero y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Garnet Electronics nigo bakoletere eofa yirigurire gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseriguri ryansekegima nigo bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table burners n'ebintu bindi byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter
chi socket igatie bintu binde vinge boigo ntubuga tumurubulyo oli pole pole asugwanchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubulyiga amajiko namarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo kisi asenyombe manyakantabna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni school yechinse chamaiko iyo yajagetikwe ne University ya Cambridge aseregwe tanya chinse emiyemo na 50 nemo amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli ukwirwanira aseti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakirekirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byogosomera bisaine unabono chi computer echo chikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate birugo byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byo kubugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwigo usire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya mune birabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 2 cyanda eyemo 2 cyanda inye isaronemo wose inoti 2 isaronemo eyemo 2 isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanchumulilia undizi timi kwa nivene ase entunda yende entunda kabere memoroberio bwensa kiasimambi jabono kita chukuraga ense ya munenu stora betu kusanga nomogenito Bernard Nyamwaro kurua sekiombekerere Juhudi Africa astora betu kumulekera ngaye richiko litera bere wikera maege utabokia miaka 14 maega jugo eti wakweli chiko elio ria konentora soa asigazeti ya The Standard asendo chinga epeji ntangani engana eire obolito anemono nomugiro bwa borokia yo enrete imechinsemo ense echo ya Kenya asaborokia batabete bakwigwera ogochika kweli wekigambiro anemono kolie ko beto kubaganinga kwirana ase eskuru kubwatakananga nigo babeire kubwatkananga nigo bataraba wikiranigwa amagani yabo nese erekali askolende ngane nigo ekobeka aborokiwa abali abachokora matemwa a KCSE ase are Kongo anse moyende egazeti ya The Standard nige morekerete anemono etaro yomurai wense Dr. William Ruto ase chinsemo chiria chimanyirenga ne chinsemo chiria chingongo chiomorai omobolia abose omonya oyoliko chukwamerekero kirikibanya kirogo borogongorwa Africa Raila Odinga ensemo yende nige kigambiro kebete konyora omugabana omukoro Osamburu lenonkulala gutwara amamocho kubwatekananga
no bokurumi. Tuske busoka sepeji ya kabiri gazeti ya The Standard nige murekerete anemono igoro yenchera umugiro obwa aborokia obere gukwirira aborokia gutwara chingaki chinkongu na baiboli ase chingaki kero kuligeria gazeti ye nigo kumurikira anene mono chinsemo au ensemeria Eldoret nigo aborokia bare asomugiro babete bagosagana eskuru ya Uashingishu High School na korusia aborokia barenge anse skuru ina goselia abanafunzi barenge se skuru yigo chinka kubwatikananga no mugiro nigo ogendrete ase county ya Kisumu aborokiwa babete bakwirani gwanka maiga yo ikirana ase skuru na konyoranga nigo chisiekire ase county area ya Shimolatewa nigo aborokiwa babete bagoseri gwanka kubwatikananga no mugiro yogendrete ase esemo eyo toskero kase page ya gatatu egazeti ya The Standard nige molikeretenga ni gobono aborokiwa busaborokia bari asi akongo barachikonyora ege chambokero ege tindikeri chiko kubwatikananga nogo taiwera ogo chika kweri chiko kubwatikananga na bamanyi veri chiko nigo baote banga nigo batikananga nokobera ase omogiro chinga kikigambiro kabateko ruo gochika ekyombekelia gya TSE nigo kirabe geko ba gekwirira egetambokerio abo bandrete nomogiro ase chiskuru au toskeo sio ika ase page ya kane egazeti ya The Standard ni mulikirete anemono etaro yomurai bwense Dr. William Ruto ase rogongo Rwanyanza asabete gako igora chi project au anemono project ya maji ase county ya Migori nabo igogo kwigore meroverio au ase county area ya Kisumu ase bono alabe ikirana asinsemo au na go kwaligania amange elinde kone kinga obere ikawo ikirania amagenderero amange asemora ibonse Dr. William Ruto abatewanga nigo erwetiki mane mono wikirania omoroberi oli obokobeko wejistima ase chinsemo au toskebosio goika ase epeji ya gatano nemo nigo abakonyi baba gavana balebire rote banga toyango emeremo nigo babete osaba senate konekinga nko bale emeremo kubwatikananga neli chiko yengo bwatikananga nigo chinga kichiabono abagavana batarabako ba emeremo ngana bekoranga bagwati kende bagokora asbono babesaba lichiko okolerwa amonchurio elinde banyole libaga lyabene edinde kone kinga babere bagokora amagenderero ensemo yende nigo gazeti ya The Standard mulikertenga niga abaseneta babete batebanga nigo barabe bakumusira omokonyi bumurai bwense chingaki chege ikaro no mokonyi murai bwense nigo abaseneta ikomina omo kurwatsa rugongurwa mon Kenya batatebanga nigo barabe kontra kumusira omokonyi bumurai bwense erinde kwana kinga orogongo rundo lujwe tikumaega ase amagendero tuskosika se page atana kabere nigo omurai bwense ya Buganda Museveni abeire gakorwa ekuro entindi bosekorwa okogosereria kubwatikananga nelinga egati ebintu bikorwa sense ya Buganda nigo bigotangwa asumubaga bwense ya Kenya nabo igo onse area ya Buganda tuskebusika se page ya gatana gatatu ni umulikirete anemono okubekwa vya nabo gotoka kwa mamocho kubwatikananga nobokurumi como governor we county area ya Samburu Mwanchu Mulendezi TV page yu ya gatana gatatu naona ati gukorera kumulikira igazeti ya The Standard ase emambi ya abono Manche Margarita atiangwariga nigo ikase gazeti ya Daily Nation page nentangani kerando cyo muri kiwe gazeti yo engana etobulitoga ngo bwatikana no bokurumi anene asoyo kabeire omugavana be county ya Samburu Moses Linokulal abete
kako toke kana nama mocho yobo kurumi chinga kichobo koreri bwae asabete gako nyoroni chishiringi chimilion emerongo 53 naisato echo abete gako enana chitenda wetera elietaliae akabaka gutumika abairi bae nabigo abasani bae peji yakane ya gatano nabigo ya gatano nalimo nemurikeretengane yo asoboime Oiga CPJ Ntangani ni murikirite taro yo maraivense Dr. William Ruto asorogongorwa Nyanza asabire gakwenekeria bali bagosira Raila Odinga wabatkana nobochori buli bosi bwo mwaka bw'ekirubere 2025 na ibere chinga kibagendete kwerobili peji ya gatano na gatatu ne murikirite ngane yo asobime oiga CPJ yo ne murikirite omugiro bwa borokia Hanene asaba watani kurase kiumbe kirigia kupetu babere bagweso kyabene nabo igokoraga byare kiumbe gyokorika borke gya TSC asaba ene kiringa nigo barabe bakugendera no mugirobo boika ebirero byabo byabere bigotegererwa wega CPG Ntangane murikirete ogosira kwa basibwa 13 kurwa secera ya Gerger sekorinde nanya nabo ababwatani kurwa se kiombe kelikyo botki ya DCI bagendete no botki nanya nabo basinyirwe kumanya igoro yegari eyabetege koira abasibwabo Oscar Simwanchi umurigeria wika anse page ya kabere ne murigerete chigosori cyokwegia nene ekicyabiti kigokorekana sensemeri ya Buganda Anene asomuliki wigazeti ya mulikete amamirani ya matera yone chikosa cyokweya asem chiskuru chebete chigoikirana anene kurwa sense ya Kenya ase omoyiga East African Music and Drama Festival oyo obete goso yobwate ebirenga asaba amirani ba mulikete amangana arengete obonchereria kwerire obotumekibwa maryogo yogotindya ekyo keirerete abaligereria bange koba maisona boigo kwimanya amange wetera amamirania yogosika bosiko ikase page ane ya gatatu mancho muligereria ne mulikere tubutuki bagendete gokorekana anene kobwatikana nabasibwa babete bagosoka kurwa ase ejereria ya Gigir na boigo ase omoteneri gose entenenera Yensemeri Inspector General Gilbert Msengeli abetega kwene kyangani go abanynyimbo kurwa asegeta seni ekyo babiri bagwa kwa transfer aseba bane gati abanynyimbo bali balengororo babete bagotigana nabo nigo video babete bakurusia asensemeri ya CCTV footage yabetege ko mulikera egari yabetege gwocha chinsa kianda chimambya eyabe ikagere kubugulia abasibwabo bachitaka cheki ya number plate asibasinyetwe koligereria gose kumanyanga omonyene egari yo ninga sekondi babiri bakwanike nga obutukini go bagendete kokorekana anene ase o kumanya omukagerwa bwo boiti yo boigo olinge gati y'abantu bali babete bagosira kurwa ase ejereyo agosika busiko ikase page ne ya kane ne mulikirete amangana alengete obukurumi nabaga serikali nakigendete gukora obutukirinde kwanike nga bali babete bagwibwatane namangana ayo mbagenderete kwimukirigwa egetambukira nene ase mulikirete o mawaziri wensemeli ye cooperative nabago SMEs Wycliffe Oparanya oyo obete gakububatiraniwa n'amamocho kurwa se kyumbikerikyo bukurumi ECC asekorende oikabona iga ataraba akawimukirwa egetambukiro nanye nabo muri kibugazeti yo namurikirete yo kabero mugavana Moses yo gendete koso yora chikobaka koba ase egesibo magayo gotokikana n'amamocho abo litko ligoro nanye nabo nigo muri kibugazeti ya muriketenga abagavana gose abakabeira abagavana mbagenderete komorekerwa anene ase oyo kabeiro mugavana yo Moses kora sensemiri ya Samburu yabetege kwene kigwanga nigo abwate amamocho yobokurumi bechiringi gwetani ya 53
3 ase peji ya gatano mwanchi murigereria hane murikerete egati yabarai anene ase kyombigio kyogorwani bukurumi kikendete kurigia ebilione yamo nukta kianda ase oyo kabeire omubunge o Kabete abwaterani na mamochayo ochako mwaka gwechiri 2015 goika omwaka gwechiri 2022 askoli ndendo chingu muri kibigazeti ya negetengani go bali gutumika abayiri babo nabo igo chikampuni lindo kwani kenga nkurusia bali chibesa korwa ase chi serikali chi county Oscar Bosigo ikase page ne ya gatano nalimo ne muri keritenga kibono Oyo kabero mugabana wa county ya Samburu Moses Lenol Kulal na kibona abeteka gwikirana bosi bwekegambere litkoligoro na bwo gutokana na mochase kolinde babete ba kumulina bond kolinde nigo muri kibigazeti ya muri kerite ko bwatkana no borori bwabete bokurwigwa bosi bwekegambero ase ale gutumeka omubwatani oyomu oyote nerete ansemo yechinyomba chiaye nabo igole gutumekwa ase ogotenenera ekampuni iyo kabero mugabano yu Moses ase ogo supply amafuta ase chinseme chonigo yaberege kwani kiwangani go babete bakoruse chi million 53 chiribu chiminye 55 chimi kianda 95 askolende muri kibigazeti ya murkenga uyu kabiro mugabano yo nabandi 10 nigo barachikoba bako waseni go kona chugukina korachikoba go korekana abo litko lyalero oskabo sigo ikase page ane ya gatano na kabere ne muri kitamangana arengete siasa askolinde nigo yaberege kwani kiwanga nigo muraivi kyama gyawe pakalonzo msioka abeire ga korokia eganga yaye yokorae obomobwa azimio la umoja haya makega yomuraivi kyama gya ODM Raila Odinga kwerusa na Nicholas Nsemeyo kubatkana kiringa kyayo koronere kirgo kyobunyakergo asichinse cyobomobwa Afrika nanya nabo muri cyo manene bikyama gya Jubilee Jeremia Kioni nabo igomuraivi kyama gya DAP Kenya Eugene Wamalwa nigo babere bakomosoke bene Kalonzo ase ogochigotenenera eke osobomobwa azimio la umoja Baiga sepeji ya gatano na kabere ne muri kerete nga kibono ensemeli yeri chiko ama onchirilio arachiko bakago kolekana anene ase uyo kabere omurai wense Uhuru Kenyatta atabete kago ikirane kerero chenga okubwaterana kwaye Ruto na boigo Raila nigo kwarentiro kwa semelio konene ase ugochiko kora amonchirilio na boni go muri kibegazeti ya muri ketenga ase chindunde isano nigo babete bakotema ase ogokora monchirilio ase katiba echo chitabete chigo ikirana sikolindo kubwaterana kwa Raila na boigo Ruto gochikoleta kwa semelio na boiga monchirilio nigo arachikoba kago kolekana ase page ne ya gatano na gatatu manchu murigereriane murikerete ngakibono murai wense Dr. William Ruto beteka gochaka bene taro ya matukane asorgongo rwa Nyanza asekerenga kyogosyoria amagendero ase chi county imeyorogongoro nanyana boni go abeteka gukwanera bali bagusira Raila Odinga asabeteka kwendekya ngani gagendeta kwerobelia ase agendete kubwaterana n'abarayikorwa sensemeria ODM asokwerobelia bosi bwobochori bw'umwaka bw'ikiri bubere 2025 mwanchu muri yegukiraga abu nongo ikira omoelio bw'okumurikira amagazeti elitkolierero gotaka kwemanya amange egorere gazeti yago iri bwanchete oesomie asoweme Onchumulia Ndizi TV na niko tebinga niko mugenito abero ikirana ase studio Ndizi TV niko turabe tokogenda ase omotimoko omoke kuliende kiturabe tukwirana nto bitukirana nere Bernard Nyamwaro oyole kurwa ase kyombekiriye Juhudi Africa tobe tukumulikira anemono ngenseitwa Kenya yabere ikira kubwatikana nga nugwetwe kwirichiko myaka 14 yahabete igego eta tobasa goska tobasa konyegera kwirana re babe sanga nere Frida Kerugo
obwansu bw'omugusi. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somochi obosongo nigotokwegookeria korwa obogwenia wetrasa amarioga yokorwa ase chinse chesco. Ngorwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda mange ayokoringoriwa nechi machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari korwe company ya Super Medical Center egotoka somochi obosongo igangorwa ritora amarwaire amange. Ande karagwa ajine ntobwate chi machine chigokomoreka chiarora nkikero bobe. Tigo kumureka omubiri omugima gwansira omotu mpaka inse na ichigo toteingi bobe amarwaire tiobwate twamanyaga kwa amariogo mwana abana machine engomurekera yarora mitando kiabwate twaba amariogo aitongo ikare mbali neba nomochio keroka neba ngirigori cia amariogo aito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na gukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire ga nande bagwenire igo totwara bwoba bune bwensia kara bwachire ese kwaranyura amariogo munari anyagitari kwangire koigubuya morwaire munari ari chronic nkonyarwari tole kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwa